Ҫӗнӗ туссем тупнӑ, ӑсталӑх та пухнӑ. «Жемчужинки Чувашии» 2022 фестиваль-конкурс ҫӗнтерӳҫисем Юрий Энтинӑн пултарулӑх центрӗ йӗркеленӗ вӗренӳ курсӗнче пӗлӳ илнӗ. Мускав облаҫӗнчи Клин хулинче лагерьте вӗсем 10 куна яхӑн пурӑннӑ. Чӑваш ачисем унтан мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа таврӑннӑ? Паллӑ поэт вӗсене мӗн каланӑ? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Шупашкар районӗнчи Дмитрий Никифоров хӑйпе пӗрле ҫула баян илсе тухнӑ. Ҫак музыка инструментне калама вӑл ҫулталӑк каялла вӗреннӗ. Унччен маларах аслашшӗ пулӑшнипе хут купӑспа туслашнӑ. Халӗ Хыркассинчи ача-пӑча ӳнер шкулне ҫӳрет. Вӗренӳ курсӗ вӑхӑтӗнче иртнӗ концертра Дима чӑвашла юрланӑ. Да, чӑваш юрӑсене питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ. Алӑ ҫупса веҫ оваципе. Мускава кайса килни, паллах, усӑллӑ пулчӗ. Унта ҫӗнӗ туссене нумай тупрӑм. Тата пирӗн занятисем пулчӗҫ. Пире ташлама вӗрентрӗҫ, юрлама вӗрентрӗҫ тата актер ӑсталӑхне вӗрентрӗҫ. Юрий Энтин пултарулӑх центрӗ йӗркеленӗ вӗренӳ курсне Мускав, Брянск, Мурманск, Оренбург, Ростов облаҫӗсенчен, Чӑваш Енрен пурӗ 60 ачана йыхравланӑ. Пирӗн республикӑран унта хутшӑнма «Жемчужинки Чувашии» фестиваль-конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисем Настя Кириллова, Дима Никифоров тата Даша Моранькова тивӗҫ пулнӑ. Ҫак фестивале Юрий Энтин пултарулӑх центрӗ хӑй хӳттине илнӗ. Интерактивлӑ ача-пӑча музыка театрӗ проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ вӗренӳ курсне килнӗ ачасен пултарулӑхне паллӑ поэт хӑй хакланӑ. Кӑмӑллӑ та асран кайми тӗлпулу пулчӗ, каласа кӑтартать Дмитрий Никифоров. Энтинпа тӗл пулсан вӑл пире каларӗ, эсир питӗ лайӑх ачасам, питӗ пултаруллӑ терӗ, питӗ маттур терӗ. Ҫав Энтин сӑмахӗсем пире тата хавхалантарчӗҫ. «Жемчужинки Чувашии» фестивале кӗпенмӗш ҫултанпа нумай ачана пысӑк сцена ҫине тухма пулӑшнӑ. Пӗр вӑхӑт ӑна ирттермен. Шупашкар районӗнчи Хыркассинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗ тӑрӑшнипе фестивале ҫӗнӗрен пуҫарса янӑ. Юрра-ташша ӑста ачасене 2023-мӗш ҫулта та кӗтеҫҫӗ. Йӗркелӳ комитечӗ ӗҫе пуҫӑннӑ та ӗнтӗ. Фестиваль тусӗ Сергей Бреус предприниматель пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкара уява пысӑк та сумлӑ хӑна килӗ. Ятне хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Пултаруллӑ ачасем юрӑпа, ташӑпа тата инструментпа каласа ҫак конкурсра хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр эпир видео тӑрӑх пӑхрӑмӑр пулсассӑн, кӑҫал вара пирӗн районсем тӑрӑх ҫӳремешкӗн шухӑш пур. Эпир шут тытрӑмӑр, зонӑсенче иртет. Эпир Батырево, Канаш, Шумерлӗ хулинче тата Шупашкар районӗн Кӳкеҫ поселокӗнче пултаруллӑ ачасене пуш уйӑхӗнче кӗтетпӗр. Ачасен икӗ номер Юрий Энтин сӑввипе кӗвӗленӗ юрӑ тата чӑваш халӑх е республикӑра пурӑнакан ытти халӑх культурипе ҫыхӑннӑ хайлав хатӗрлемелле. Фестиваль гала-концерчӗ ҫу уйӑхӗнче иртӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫавӑн пекех Юрий Энтинӑн пултарулӑх центрӗ ирттерекен ӗҫ-пуҫа хутшӑнтарӗҫ. Сӑмах май, Дмитрий Никифоров кӑрлач уйӑхӗнче каллех ҫула тухӗ. Вӗренӳ курсӗнче пӗлӳ илнӗ ҫамрӑк артистсем Юрий Энтин юмахӗсем тӑрӑх ӳкерекен фильм-спектакльсенче вылӗҫ. Дима ертсе пыракан ролӗнче. Хӑйӗн ҫӗнӗ юррипе те паллаштарас тӗллевлӗ вӑл. Ҫӗнӗ туссемпе паллашнӑ май Москваран килтӗм те ҫӗнӗ юрӑ ҫыртӑм. Туслӑх ятлӑ. Юлташ хӑватлӑ туслӑхпа, пурнӑҫ тулли ҫеҫ тӑванпа, туссемех пирӗн чунӑмра, ҫак телее ялан упра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Святослав Петров, Виктор Степанов.